Good morning, everyone, and happy Mother's Day to all my friends out there. Fakatokanga'i wen pakoe. Lelen ki api. Happy Mother's Day at ke sisi ek mami sesmani ki San Francisco. Ko sisi tahan he whanau gonu ek mami ko ya pe kemou ko he. Taime. Ko he aho whakawhiawhia ka tau tolu lawa ki tau tua o sia mai aho Sapate Fa'e wa fe mat wa taha Malope tau me kei makal pea whakawhiawhia ki he ni ihi o ku kemou e nau ngaahi matai koloa matai tofe koe whae ka koki tau tolu koe kua morea te whae o kuongo ai hoko mai ngaahi aho peheni ko mami hene ke nof ko sene ko ene a ope ke Sapate Fa'e ko ai ni kimala sen kiai pe ko al kiai kai ke te lava ha fala no pe tai na mama hebi ke fae ta e mo tol ko na ke ia ho mo ngai Fa'e mo amsia ki mo tol Eka tau ngahi whakalau noa ko toa peku. Whai pehe taim konu tau ke ihe fo i mamania i koe. Kai ke toi whahariu mai, Kai ke te no whakaamai na kemou i te Fa'e. Ke hokote te whakalau pis, whakalau noa. Kumano ki wala. Alu ki ai. O koe toi hoka ba pehe ia. Kai ke. Ko mau pe hawhiawhia no ngā mo hawhia maari he koe tui kono ko iai ko ilo i te utoi sio pe ke Fa'e he mama ka hau o ka pau te whai lele ka ko e ku ngahi fuhinga whai kovi at aku koe ni pe koe aiki whewhe sai pe koe o tua alo o fele a fakamatala tala mai ki tau fakamatala Kai ke ko Sapate Fa'e lelei ko i ahoni o ko whawhanga he ahoni pea ko arat peni o si shopping pea tu whalelei tahat ke tahine ke toki to everything ko arat peni whai kuki pe ko ia o si pea alki he lotu Ka fok mai lewa peke mea kai ka whai whikau te nao mai o pick up. Nao al moia he te wala ngāwe, te wala ngāwe he whiawhiri. Kai ke, ko paki ofa atu ke ngai Fa'e ko toa peo ngai friend hi he o pe. Whatau pe te tau mao ha Sapate Fa'e, whiawhia, pea mo whonu kalasi ia Nau tuku mai, nau kusio ki he whakawhai langi pea. Hi laha kea ko osi. O ko hu whakataha mai mo mau kau ngā wewhai nau whaitaha i tua kau. Whai pea hui silo. Ko Mahana mo sio pe ke posi ko na sio ko posi ko na ne po ko whakawhai au pito sen mai lai ta Tilila ko sio fu si I whakawhai whakawhai pito kia au pe mo ngam sio si o koe ke ilo pe foloa Tilila e sio o ilo nga pe ne kai kemou lele hanga ne fotunga mo mea pe hangi ko whakale atu Tilila he posi Ke ki toi lawa taka koe tiri.
Keke tue lawa ta ka koe ka oti ki tue lea mai ka we. E kono mo oni. Hange pewe koe mea ku whaatala tu ko au keke lawa whaamapule ia ko vai anga ia. Ai koe whi ta whaakia maha te utoa ai mei langi ko keke lawa kātaki ke lea maha ta ka we. Ka kou mā te whakaofa ia hi fwesio hi whakakoe tiri. I longa au pito koe whamata i puke au pito. Tau hi lelei. Tau hi lelei tirila. Ofa kia fa'e ki tonga. Koe tānot koe ia koe si vale lau pewhine e kihe. Ofa ki ai koe taimpinte ofa ai kia nau tolu he taim nau kemou ai. Ka ko faka ofa ia au pito si o hifo ke tā ka koe. Whakatawa nge pe o ate o tuaha mo ui fuoloa ka koe. Pahange koe ngahi mea koe no kuhoko tirila. Kou lea totono atu pe ka koe tirila ai o ai whakale. Toi whakalele i pe ho fou ngā. Ke kakai. He koe e te kai haka kawa haka kai. He kei ke tonoa ia ku pau ke hau pe ka kita. Ko ofa ko si i whakaofa ia ko si o hifo ko ho. Lai tā ku te mei tangi pese o hifo ke whakaofa ho tuha ke ho sino mo mea. Pea ku whakamatoa to pe to koni koe na bousi tirila Ai ho ulu ke loloa ki lalo. Pe ai ho vala katoa pe ai ke kia apanga. Ote ai ha ote te tui ha vala fakongalo sio ke foi top ko na ai tu al kum ho vala atatape hange ha me vala fa fei tama al kum he vala ko shape ko ya ka pau ke ya ta ho ka mui te ne tala atu e fonga ko te tala te ya na ke ilo pe ko he tau ke fakata ko me ko to pe ko le at pe ka koe te mo me ko to pe ala faka ofa au pito ho foi tana sio ane po kia wia he ilo ke hanga ho viu au kia te pehepe e au ko poto he te utilil to ko poto he te ko mon be ak me ki kos ak na ala ki ke hanga fonga te shape ho tomata shape ho to sino kapau ku te sino o kai ke fie mau ke te tui havala pule pe ko havala matohi al ke ta faaki ka pau ku te sino tui ma pe vala ku matohi al ki olunga up and down ke te ki look slim yai pe te tui ko to vala kia apanga kia apanga ko nga o te ke te hankof ko fui ki te fu ko te kia apanga ko he ke fu ilonga more skin out hoto fata ba mea ke fu ilonga o ku ke fu ilonga te sino o te ai ha o te tui kahoa mano kia ka ke fe tui kahoa ku Lusefa ki lao ke ko anga ya e ku tokoni ake te ka pau pe o ke iai hata haya ho ka mui e tokoni atu te tokoni atu ke mata lele ho asi ke ngari ko taki klopolo kaku ngari fakaoli pe ia he sia kakai kaku whamata tu pe ako ke ko ngai tau vila foi mamani fai ho tau lele taha ke hata he hao tau tope tu upe ke hata hao kaku fema o mau pe ke Taim ke tau mama he atoi me foi mama ni te ilonga ulunganga toko taha ko toa pe Peko toko taha ulunganga fe kita Kako mea lelei pe tau whai tau lelei taha ne ongo tau fungai fihala ki tu pe mo laka pe ki olunga Kako faka ofa i au pito ya koe tili Faka ofa au pito Oku kai ke ai au ia ko mea ko kule whamata ato pe aku Faka ofa ia so hifoko foi tāna seni mai ka au.
o kuake ho mata sino pahange kumaha ho sino. Tau hi lelei. Mea mau inga ko mo ui lelei he taimin. Tongai lelei ia ke kau kai ha o faito o mea tokanga'i ai. Tok whikaua mai aluholo he ai mea paanga mo mea tongai ho mo ui lelei. Ange pe koen ko mele ko e ai flower ko tai pe ko fula he ko ngawe ko step back ya keep break. But I always make sure I'll go. Kaya fai ga mahakia. But I always make sure I'll go kai me kai toton. Me ta tilila. Ko kai ko to ape fai ga kai be. Pagok to ni peni ki hat fai ga ta be. Ko te fai ga kai ko kai ko to ape. Ospe ai ne vai mafana ipu vai mafana atata. Inu mau pe ipu vai mafana atata. Oktokoni hono cleans everything out ya tau tolu okutokoni lahi abito kai ko hawa kai ko to ape faka mulituku ake o inu hafu ipu vai mafana atata fai e me akoi fakama clean everything Kaike fatau ang pete tau mau ha Sapate Fa'e fia mo fonu kalasi ahoni the flower o te mo expect mai au ke wa faya tame he ahoni he flower tau ki mata stay pa tau toki talano ape apongpong ka go look forward to it for you alo atu ko no fai ko kuki mo kita hineos fakatutu pe Lisia manatu ikai pele Mantu ikai pele kole ikai pele kalasi ke ayake. Ko ku keni ko ke ka fai fakaoli an. Ko ku feke, ko ku masolo. Ko ku kane pulu masima na alo o mai ke ai ku alai pele pulu masima. Toluia ai ko ku ota faia. Mai mo foi moa kakato ke ai ke tohui ka ai o fakapitoi o ta nima pa mo e ufi so ko ki foi ki nima mo ufi ala te ni kuki ko fefia pe awi aku ko fefia pe awi hange pe haku ko kumada stay pe alwato Kuki ha me akai e kau whakafofonga e ki ke mauhak tāpua ki Ko ia ko maa o whalahi ka motor. Pea ko awen ko wa o mai ko mau api Happy Mother's Day everyone. Ofa to from Brisbane, Australia